Haura tibani tui themani gerak khlainani bagai malkhung kebang lainani kasukha salthang hangkorni hangkor fani bekhaktai lukurokni bagai kahamuan sogino oyapri sejaka Haura tuima thejakno oyap hanggerak khlainani kotor yapri sekha salthang hangkorni hangkor fani bekhaktai doli tei ganani amchayo thejak tui sakatei malkhung kebang lainani kasujaka Haura tuima tei khurjak khalatei hilik malkhung lainani kasukha romdi truck malkhung bus malkhung akoro tuima thema sakatei belai sinsrep jakha hinke derawi mano hinai wansugino oyapri kahamke chiri nai akowino belai malkhung kotor laikhe jengjal ongoi mano haini bagai lukurok mongsa wananani krikhe tongoi manani bagino okasumong obo disaster management act 2005 ni 30 tei 34 b raidadagoi saklaikha hapak o saklaimano gosia hinke gerak majra finjaknai kasajak malkhung bai baksa hangkor kerongfani bwskango ma bachainai hinui khoraimong rijaka oboni bisingte zero tolerance policy khlaijaka abono karoi SP lamchapnai tangbedek purta doptorni bwkhakteibo saklaina tei tongkosong lukurokni bisingo sijamung rithani teibo yapri senani dagi jaka Bureau Report News Now